Það var strax ljóst í mars árið 2020 að áhrif kórónuveiru faraldursins á menntakerfið yrði umtalsvert. Framhaldsskólar og háskólum var gert að færa starfsemi sína alfarið á netið og leik- og grunnskólar urðu að skipuleggja starfsemi sína með verulega skertum hætti. Stjórnendur leikskóla mátu það svo að fækkun barna í hópa hefði haft jákvæð áhrif á leik barnanna, en nefndu það líka að sum barnanna hefði saknað vina sinna þegar var búið að skipta þeim upp í smærri hópa. Starfsfólk leikskólana naut sín betur í starfi, upplifði líka að það væri minna árekstra milli barnanna. En það kom í ljós að börn af erlendum uppruna og börn í viðkvæmri stöðu sóttu skólan minna heldur en önnur börn. Í grunnskólanum þá höfum við svör frá fjölmörgum skólastjórnendum og kennurum og það kemur í ljós að 92% skóla héldu opnu með eðlilegum takmörkunum eins og gerist, en þess utan þá lögðu skólarnir sig virkilega fram að skipuleggja mjög öflugt samstarf. Nemendur fengu með sér alls kyns verkefni heim og það er mjög spennandi að sjá hvað kennarar lögðu sig fram að beita alls kyns nýjum aðferðum, nýrri tækni og sömuleiðis þá fengu nemendur ný tækifæri. Þannig að tengslin að mínu mati styrktust og foreldrar fengu líka svolítið merkilega innsýn í þetta fjölbreytta starf sem að fer fram í grunnskólanum sem þeir höfðu kannski ekki áður. Foreldrar höfðu auðvitað mjög mismunandi forsendur til þess að sinna þessu verkefni að vera með börnin í heimanámi og á bakinu og vera að sinna sínu eigin starfi kannski líka heima. Og sérstaklega var það þannig því miður að það voru börn af erlendum uppruna og börn sem hafa svona veikara félagslegt bakland sem að voru fyrst til að fjarlægjast. Það sem gerðist þegar fyrsta samkomubannið var sett á vorun var að öll kennsla á framhaldsskólastigi fór í fjarkennslu. Sumir kennarar höfðu enga reynslu af fjarkennslu, þannig að þetta var stórt stökk og erfitt fyrir marga, þessu fylgdi auðvitað mikið álag. En þetta gekk bara almennt mjög vel og kennarar fóru að beita fjölbreyttari kennsluháttum og breyttu námsmati til dæmis. Þeir fækkuðu prófum og voru með fleiri verkefni. Við sjáum eiginlega af þessum niðurstöðum hve öflugt og sveigjanlegt menntakerfi við eigum og hvað við búum að miklu mannauð í þessu kerfi. Því að við sjáum hvað kennarar, skólastjórnendur og annað fagfólk var lausnamiðað og var að hugsa út fyrir boxið. Við hjá Menntavísindastofnun létum hanna vefforrit þar sem hægt að skoða niðurstöður úr þessum 4 könnunum sem við gerðum fyrir öll skólastigin. Og þetta er aðgengilegt öllum og mjög sniðugt fyrir fræðimenn og kennara og stjórnendur að skoða, mjög einfalt í notkun.